Ar ganiad Fanffer Osian, a wnaeth gwahoddiad, a gwahoddiad yn unig os gwelwch yn dda, godi. Y gwoliadau felly yn chwilio am y tro cyntaf am brif enillydd yma ym Mhencoed. A dyna fe braf dweud bod na enillydd teilwng. Os mae na brif cyfansoddwr yma yn Eisteddfod yr Urdd. Pen y bont ar ogwr Taf ac Elai. Pwy yw e? Wel, braint meistr y ddefod Huw Blaenau fydd cyhoeddi pwy yn union yw prif gyfansoddwr Eisteddfod 2017. Dyna fe, ond wrth i ynte, aros i gael ei dywys i'r llwyfan ga'ch atgoffa chi o eiriau'r beirniad. Roedd hi'n gystadleuaeth dda, meddai einion Dafydd. A hynny gan fod nifer yn deilwng o'r fedal. Nifer a chyfansoddiadau cywrain, meddai yntau. A dyna'r enillydd yn cael i gyfarch gan Branwen Roberts a Daniel Thomas. Yn cael cyfle i wisgo'r clogin cyn iddo fe gael i dywys wedi i'r llwyfan. Un enillydd sydd i'r gystadleuaeth hon. Roedd na nifer fawr yn ôl y beirniad yn deilwng mewn cystadleuaeth dda iawn. A dyna'r gynulleidfa yma yn Eisteddfod Pen y Bont ar ogwr Taf ac Elai ar ei thrad yn cyfarch y prif gyfansoddwr. Mae'n ddiwrnod mawr yndi i'r gŵr ifanc. A'r eiliadau yma mae'n siŵr gen i am aros yng nghof y cerddor am byth. Ac wrth iddo wai i ffordd i'r llwyfan ga'ch atgoffa chi hefyd, mae ei gwahoddiad oedd y ffug enw yn ail wedyn oedd Elan Richards a Gwydion Rhys yn drydydd, ond pwy yw gwahoddiad? Wel, fe glywn ni yn fuan iawn gan feistr y seremoni. Mae'n bleser cyhoeddi, mae enw prif gyfansoddwr Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd Pen y Bont ar ogwr Taf ac Elai 2017 yw Ryan Howells o Hwlffordd Cylchdewi Rhanbarth Penfro.